13 000 гектар инарзынаԥшуа иҟоуп Ԥсҳәы Гәымсҭатәи аҳәарԥсара аԥсабара аԥшӡара убла хнакуеит. Ари адгьыл ҵакыраҿы абна иамоуп ашәарахқәа хкы-хкыла, амшә, абнаҳәа, еиуеиԥшым аԥстәқәа. Араҟа ашәарыцара, аԥсыӡкра, ашәаԥыџьаԥ аԥырхага аҭара азин ыҟаӡам. Ахылаԥшра амоуп. Шықәсык аԥхьа ари аҭыԥ аҿы Аԥсны Жәлар Реизара адепутат Резо Занҭариа иҭахкааны рааӡара далагеит аҽацәқәа. Дара раԥхьа хәхык ыҟазгьы иахьа аҿиара бзиа рымоуп. Атәыла аԥсабара арбеиараз асеиԥш ашьаҿа ҟаҵан, аҽацә араҟа ада Аԥсны џьаргьы иуԥылаӡом. Ҳаԥхьаҟа хықәкыс ирымоуп абна рылаҵара. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы аиҳабы Савели Ҷыҭанаа иҳәоит ари аҩыза аус аԥшьгара жәаҳәарада ишгәыдуроу. Уажә ҳара ҳахьгылаҵәҟьоу ҳашьҭахь ишәымбар залшаӡом, шықәсқәак раԥхьа Резо Платон-иԥа иаԥшьгарала иаагаз аҽацәқәа. Урҭ аҽацәқәа ара полувольерный, иҭахкааны аҭыԥ рыманы, рхы иақәиҭӡамкәа, абас иҟоуп, аха урҭгьы араҵәҟьа аҳауа рнааланы, дара иҟаз рнаҩс хыԥхьаӡарала аизҳара иаҿуп, аҿиара иаҿуп, уи нас ауаҩы дамеигәырӷьар залшаӡом. Ҳашьыншьнеиуа ари иҭахкааны иҟоу аҭыԥ ааныжьны аԥсабара илаларц абас хықәкысгьы иҟоуп. Аԥсабара аамҭак азы арҭ ҳаԥсабараҿы ианын, иҟан, аха ахьшьцәа рыбзоурала арҭ аныӡаахьеит иахьа Аԥсынра. Рыцҳарас иҟалаз зегь ззеиԥшу ашәарыцаҩцәа раанкылара уадаҩуп асеиԥш аҽацәқәа ааӡаны, аџьабаа рыдбалан абна илаҵан, анаҩс аҟәҟәаҳәа ирылахысны иршьуа, уи даҽа хырхарҭак алнахуеит. Абри аус аҿы аҳәынҭқарра аганахьала ахылаԥшра ӷәӷәа ҟалоит, иҳәоит Савели Ҷаҭанаа. Нас ара иахәҭоу ахылаԥшрагьы хымԥада иҟалоит. Аҳәынҭқарра аҟынтәи аштатқәа азоурышьҭит сынтәа. Ахьчара ишахәҭоу еиԥш ашьақәыргылара ҳгәы иҭоуп. Нас иҟалар убри азы ахҭыс иаҳҳәап, аӡәы импыҵамшәырхар, уи шьҭа баша иҟалеит ҳәа акәымкәа, ишахәҭоу ашьауӷтә ус хымԥада дақәыршәахоит. Уи нас, ари нас апроект иагьмаҷӡам, урысшәала уҳәозар, биоразнообразие аиқәырхара, аԥсабара аҿы иҟаз абеиарақәа реиҭашьақәыргылараҿы аџьабаа даара аҳәынҭқаррагьы иабахьеит, нас ауаажәларгьы избахьоу, иаҿугьы иахьа уажәраанӡагьы иҟоуп. Абри ҳаԥсабара иахаҳар ҳҭахуп даараӡа. Иара убасгьы узеигәырӷьаша хҭысхеит. Аамҭақәак раԥхьа Аԥсны ианыз адомбеиқәа, Кавказский зубр ҳәа изышьҭоу аԥстәқәа ҩаԥхьа ҳабнақәа рҿы иҿиаларц азы аусура ахьхацырку. Урҭ Кавказтәи абиосфератә ҳәарԥсараҿынтә Аԥсныҟа иааганы ирышьашәалоу аҭагылазаашьа аԥҵаны рааӡара азгәаҭоуп. Иҳәатәуп, ҭыԥсгьы ишырзалху Ԥсҳәы Гәымсҭатәи аҳәарԥсара. Убри апроект анагӡара иазкны аиҿцәажәарақәа мҩаԥаагахьеит Шәача, аиҿцәажәарақәа мҩаԥаагахьеит Маиҟәаԥ. Маиҟәаԥ ҳаҟан, иара убри аҳәарԥсараҿы аԥстәқәа ҭакны иахьрымоу. Ҭакны ҳәа уи полувольерное содержание. Убра иаҳбаз аҟазшьа абрахь иааганы абри ижәбо аккара дуӡӡа анахьхьынӡа абра илаҵахоит иара шнеиуа. Раԥхьа нас вольер ҳасабла иҭакны, зны рхәы рыҭо, зны ирфаша ара аԥсабараҿы иҟоу рызхо, нас абас ҳахылаԥшлоит. Нас аԥсабара иаужьны илаҵахоит, аԥсабараҿы ишьақәгыларц абри абра ианыӡаахьоу аԥстәқәа. Адомбеиқәа Аԥсныҟа иааганы, хазы ихкааны аҭыԥ аҿы ирбалоит, анаҩс абна илаҵахоит, уи ашьҭахь ахылаԥшра ӷәӷәа рымазароуп. 13 000 гектар иҟоу адгьыл ҵакыраҿы рыфатә ыҟоуп, аха ирзышьҭаҵалатәуп, абнаҿы иҟам, аха ирфар акәу. Уи зегьы ахылаԥшра аҭахоит, иҳәеит Савели. Аԥстәқәа ганы абна илаҵаны мацара ирфаша ыҟоуп, хымԥада, аха ирфаша еиҭа рызкажьлатәуп аҭәа, насгьы аџьыка, ари аџьыка рмоур ҟалаӡом. Анаҩсангьы абра ахарџьрақәа, агара, аагара мацара, ара ахарџь оума аҭахуп. Избанзар, арҭ аклетка ҟаҵаны иузаагаӡом, аха убри аклетка убыс иҟаҵатәуп. Нас адомбеи, ижәдыруеит изаҟароу, 1500 кьыла иҟоу, хымԥада иныҵгыло аклеткақәа маҷхоит. Убри аҟынтә абарҭ зегьы Резо Платон-иԥа ихахьы игоит, аха ара узеигәырӷьаша иҟоу акызаҵәык, анаҩсан апроект анҵамҭахь ианнеиуа, аиҭашьақәыргылара, абиоразнообразие ҳәа изышьҭоу Аԥсны ишьақәыргылахоит. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит иара убасгьы Каман ақыҭа. Араҟа абнақәа руак рҿы ҿыц аҿиара иалагеит шықәсқәак раԥхьа иҩуаз ашыц. Уи ацкы агылара иаҿуп. Иахьа иумбарц залшом ана-ара ахҿарах шгылаз. Дара уахьрыхәаԥшуа ихәыҷызшәа убоит, аха хәбаҟа шықәса рхыҵуеит, иҳәоит Савели Ҷаҭанаа. Абыржәы ԥшьба-хәба шықәса хыҵуеит, еиҳамзар. Вот абас ашьшьыҳәа аҿиара иаҿуп, ашьшьыҳәа имыӡыртә еиԥш, ахы иҭанаҳәартә еиԥш, абас аҭагылазаашьа ыҟоуп, ацхыраара ҳара иаҳзыҟаҵар. Цхыраарас иҟаҳҵо ԥырхагамхарц. Уажәы ана аҵлақәа ԥыҟҟаны, амахәқәа ԥыҟҟаны, аӡәы игәы иҭеикит, иҭеикыз закәу сыздырам, аха макьана ҳа ҳҟынӡа имааиц игәы иҭоу. Аха игәы иҭоу ҳара, хымԥада, дахьаҳагӡаӡом, уи иаҳҭаӡом азин ишыҟалалакгьы абри аҭыԥ аҿы. Избанзар, ана ижәбоит, ана иҟоуп, ара иҟоуп, ара иҟоуп, ана иҟоуп, ара аизҳара иаҿуп, ашыц аамҭа дук иналагӡаны, ҳхәыҷқәа ирбартә еиԥш, ҳара ишаҳбоз еиԥш, аҭагылазаашьа ҟалар ҟалоит, 10-15 шықәса рыла 2-3 метра абас инеиуа ианыҟалалак, нас аԥсабараҿы иара ашыц аиҭаҿыцра, ахеиҭаҳәара ҟаланы иҟоуп. Иазгәаҭатәуп Бзыԥтәи аҩхааҿы ашыц аԥырхага шамамыз. Уаҟа ианаамҭаз ахәышәтәра мҩаԥыргеит. Иахьа маҷ-маҷ акәзаргьы, ашыц ааха ахьоуз абнақәа рҿы ҿыц агылара иаҿуп. Иахьымԥсыз ыҟоуп Бзыԥ аҩхаа. Убригьы изыбзоуроу есышықәса ахәшә адгаланы иҟаз уаанӡатәи апопулиациа еиқәырханы иҳамоуп. Есышықәса хынтә-ԥшьынтә ракәу ахәшә адгаланы, абри огневкақәа зшьуа, абас иҟоуп аҭагылазаашьа. Уажә Аԥсны ареал, ашыц ареал ахьынӡаҟоу зехьынџьара снеихьеит. Снеихьеит Жеикәара, снеихьеит Бзыԥ аҩхаа, снеихьеит Гәымсҭа аҩхаа, Кәыдры аҩхаа, Абжьоу арганахь, Оқәым. Зехьынџьара иара ашыц Ԥсны иахьыҟоу аҵаҟа абас аизҳара иаҿуп. Пицунда уҳәозар, Пицунда уа ҭыԥқәак ыҟоуп, ашьапаргыларҭа умоуаҵәҟьа абас иԥынчыланы иахьеизҳауа. Ҳтәыла аԥсабара аԥшӡара ихнамххьада, уимоу абеиара аамҭа-аамҭала маҷк аԥырхага иоургьы ҟалоит, ауаа уи хазырҭәаауа. Ҳара иаҳуал уи ахылаԥшра, насгьы аԥырхага амҭара ауп ҳәа азгәарҭоит аспециалистцәа. Фатима Гергиаԥҳа, Алықьса Гәахаа, Аԥсуа телехәаԥшра.